Awle, online worship fe thlenga rawngbawlna ditsak taka hmang dinga hotuhaiin hi hun ṭha an min changtir ve hi lawmum ka ti a, Pathien kuoma khawm lawmthu ka hei hril a nih. Vawizana Pathien thu ei ngaituo tlang dinga ka dit chu Kristien sungkuo le inzawma sung inkhawm, sungkuo maicham, a ṭulzie, a hlutzie, a poimawzie ngaithla inla ka nuom a, ta chu ei ngaituo tlang ding a nih. Pathien thu ei nghatna dingin Leviticus bung 6 chang 12, chang 13 ti min ngaithla ngei ei tih. Maicham chunga mei chu sukhring zing ning a ta, a thi ding a ni nawh. Chun thiempu chun tuk tinin thing chu tieng a ta, pumrawhmang thilinhlan chu sie fel a ta, chutaka chun inremna thilinhlan thauhai chu a raw ding a nih. Maichama chun mei chu hring zing a ta, a thi ding a ni nawh. Pathienin a thutak ei tiem lang chu a thar takin ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma tlu lutin ṭawngṭai ei tih. Aw Lalpa, hnuoi le van siemtu, sungkuo indina, indin sungkuohai chu i pawl dingin indina, anni laia chenga thuneina inlalna changa, nangma hmaa maicham siem rawp ding le sungkuo member tinhaiin nangma chibai buk dinga i siem san, indin san, i thu hmanga inpuongna i siehlaw fe thlengin Lalpa, min hriltir nawk dingin ka ngen che a. Ngaithlatuhai po poin i thu ang taka kan dawngsawnga, kan lak luta kan nunpui theina dingin mi ṭhangpui dingin kan ngen che. Sandamtu Lal Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Kristien sungkuo, sungkuo hi Pathienin an din a ni a. Pathienin sungkuo chu a pawl ding hrima an din a nih. Anni laia hotu tak nina changin Pathienin an din sungkuo chu a chengpui a, a keiṭhuoi a, ro a relpui hlak a. Chuleiin Kristien sungkuo tin hin Pathienin an din san, an dinna san Pathien pawlna maicham, sungkuo maicham hi a ngaitha a, a hlamsie a, Pathien sungkuoin an biek tlang ngai naw ni chun indin an nina san hi an chan hlak a nih. An chan chau ni lovin Pathien dotu sungkuo dam an hung ni lem hlak a, sungkuo koisie, sungkuo koidar, broken family dam an hung ni pha hi hlak a nih. Sungkuo maicham hi Kristien sungkuo le inzawm tlat, inmat tlat, ṭhe thei lo a nih ti hi ei hriet ka nuom. Sungkuo maicham hi mihriem ṭhahnemngaina hung phul hlut, hung so hluta inthoka hung pieng suok a ni el naw a, Pathien remruot liu liu a nih ti hi ei hriet ka nuom tak zet a nih. Hnuoi hi inpawng neknain a sip ta leia Pathienin khawvel tuilet hmanga a hrem tawm chena sungkuoa Pathien be lawm lawm hlaktu um sun chu Noa sungkuo chau hi a na. Pathienin ama ṭitu le ama be hlaktu sungkuo chu sandamin ama be ngai lo sungkuo dang po po chu tuiletin a chim pil vawng a nih. Hi taka inthokin ei hriet dinga poimaw em em chu Pathienin an din sungkuo ni sia, Pathien be tlang ngai lo Sungkuo hming chawia Lalpa Pathien hminga maicham siem ngai lo, sung inkhawm nei ngai lo sungkuo chu hi khawvel tuipui hin a chim pil hlak a nih. Noan tuilet hnungin khawvel thara khan sungkuo hming chawiin maicham a siem a. Pathien a biek a, Pathien le an inpawl a, a ṭawngṭai a, hi maicham in chu a hum vawng a nih. Hi Noan maicham a siem hi Israel hnam pa, hieng Abraham hai, Isak hai, Jakob hai khawma a hlut zie, a ṭul zie, a poimaw zie hrein an thaw ve pei a. Israel sungkuo taphawt chun an sungkuo tlawm dan le tam dan izir peia rawhmang maichama inhlan ding beram an nei seng. Chu chu Pathien thuin a mi hril a nih. An ngai poimaw hle. Thuthlung hluia inthawk sungkuo maicham ngai poimaw taka an lo hmang hlak haia inthawk hin sung inkhawm, sungkuo maicham hi a poimawin a ṭul a nih ti hi a sukchieng hle. Israel hnam pa pathum hieng Abraham hai, Isak hai, Jakob hai nuna inthawk thu poimaw em em el Pathienin hieng hin a hril a. Kei Abraham Pathien ka nih, Isak Pathien, Abraham Pathien ka nih tiin Pathien an puong a nih. Abraham Pathien chu Isak Pathien khawm a hung na, Isak Pathien chu Jakob Pathien khawm a hung ni pei a. Hienghai sungkuo hming chawia Pathienin an puong el hi thil danglam tak le ropui tak a nih. Sung inkhawm, sungkuo maicham an ngai poimaw leiin an thla fe peihai khawma Pathien hi an Pathien ni ve peiin an inrochung a ni chu. Abraham Pathien chu Isak Pathien a hung ni kha. Isak Pathien khawm chu Jakob Pathien a hung ni ta pei a nih. Sung inkhawmna a inthawka Pathien hi inrochung sawng pei an nih. Sung inkhawm chu a lo poimaw nge. Sungkuo maicham, sungkuoa Pathien biek tlang hlak chu a lo va ṭul nge. Billy Graham nuhmei Ruth Graham hi Mosie le khawm inangna tak an nei niin ka hriet a. Ruth Graham chanchin tawite ka tiem a. Chun a chanchin Mizorama Billy Graham-a tupa Will Graham-in rawngbawlna a hung nei ṭum khan interview an neina a hril dawk a, hieng ang hin. Ruth Graham, Billy Graham nuhmei hi khawvela Kristien po po laia ṭha tak ning a tih Billy Graham khan a ti hiel a ni chu. America President-in, America Vice President ni dingin Billy Graham kha a fiel, a fiel hlak a, Ruth Graham chun Billy kuoma, politician ni nekin thuhriltu ni hi a ropui lem, a ṭha lem a tih. Mosie khawma Aigupta ram ropuina, ngaisang umna, thlakla umna po po hai nekin Isu Krista an hmusitna kha sum hlu lema a ruot a. Pharaoh naunu naupa inbuk nuom lovin Lalpa Pathien hring rawngbawl kha a ngai poimaw lem a, a ngai hlu lem a, khawvel ropuina a maksan. Ruth khawm chuong ang chu nih. America President-in Billy Graham Vice President ni dinga a zu fiel, a zu fiel chun ṭum khat chu dawkana hin an hma zawna dawkan hi a um a, an inṭhung tlang seng a. Chuonga Billy an fiel lai chun Ruth chun table hnuoia, dawkan hnuoia chun Billy ke chu a rukin a sir zau zo a, an fielna pawmpui lo ding le hnawl dingin a lo khap ngat ngat an ti chu. Chun America President kuoma khawm chun Billy hin thlarau tieng thil hrilpui thei a ti che a. Politics thil ruok chu inrawl thei naw ni a ti pek a nih an ti chu. Ieng leia Ruth Graham khan khang ang lungril kha a put am a na ei ti ni chun ni khat thua put thar phut a ni naw a. Naupang te a ni laia a nu le pain Pathien hring hmabula tuk tina ding ṭha ṭhuona an lo ṭawngṭaipui hlak, Bible study an lo neipui hlak, Pathien chibai an lo bukpui hlaka inthoka kha lungril kha a lo put ṭan a lo nih. A nu le pain ngaisang tak le inza taka chibai an lo buk hlak kha Ruth khawm chun Pathienin a hung nei ve ta pei a. Sungkuo maichama inthok khan Ruth hin a pa Pathien kha a hung Pathien ve a nih. Abraham Pathien khawm Isak Pathien a hung na, Isak Pathien khawm chu Jakob Pathien a hung nih. Chuleiin chun nu le pahai, Aw Lalpa kan Pathien tia ei biek, ei biek rawp hlak hi vawizan hin ei nauhai Pathien a ni ve am le? Ei tuhai Pathien hung ni ve ngei tim? A rawng ka i bawl, ka i zui, Pathien hi ka naupa, ka naunu Pathien a ni ve theina ding chun ka nau chu sungkuo maicham hmangin ka biekpui hlak a ṭul a nih ti hi ei hriet nuom a um tak zet a nih. An leh chuong thlawta poimaw sungkuo inkhawm chu ieng anga hmang ding ning a ta? Sungkuo inkhawm kal hmang hi chu a hran hran a um thei a, hril vawng seng khawm ni naw ni a. Iengkhawm ni sien la, ei sungkuo sawngnawi dan, sinthaw dan inang naw ni a. Amiruokchu mani phak tawk, zo tawk le remchang dan mil peia Pathien ei biek hlakhai kha sung inkhawma ngai phawt el ei tih. Sung inkhawm chu a lo va ṭul ngei. Sung inkhawm chu a lo va hlu ngei. Sungkuo maicham chu a lo poimaw ngei. Ieng leia annawleh sung inkhawm, sungkuo maicham chu sungkuo hin ei mamaw am a na, a ṭul am a na ei ta ding hin ei ti ni chun, Pathien ei mamaw em leiin ei ta dingin sungkuo maicham nei rawp hi a ṭul a nih. Ei tulai khawvel boruok hi ei en a, natna chi tum tum, ṭium tak tak, hri ṭium tak tak, COVID-19 hripui le thina rapthlak tak tak, sietna rapthlak tak tak a tlungin rawl rup rup mek a. Hripui hnungzui ding ṭam inlauin mi tam tak ei um mek bawk a. Ei hun tawng meka hin sungkuo tin hin iem ei mamaw tak a, tu am ei mamaw tak a, Pathien neka mamaw lem ei nei am le? Pathien neka mamaw lien lem thil dang a um am le? Ei mamaw tak chu Pathien a ni seng a nih. Amiruokchu sungkuo hin a harsatna taluo tuok loa ei fe tlung lai chun Pathien ei mamawna ei hriet fuk ngai meu nawh. Beidongna tawpkhawk le a harsatna tawpkhawk, sum le pai khawma a isan thei ta nawna hun, khawvel thiemna le varna dang danghai khawma a sukhlim thei ta lo hun ei tlung meu chun Lalpa hming ei lam nawk ruoi el hlak a nih. Pathien hi chu ei lo va mamaw lawm lawm de aw. Nisienlakhawm, ṭium ei tuok huna chau, harsatna, beidongna, lungngaina ei tuok huna chau Pathien ei mamaw thar thut hlak ruok hi chu mi tam tak ta dingin a lo inhnu viu ta hlak. Ieng lai khawm, ieng huna khawm Pathien hi ei mamaw zing a nih ti hi hre suok rawp hlak inla nuom a um ngei. Kristien sungkuo chun Lal Isu Krista hi a mamaw tak a, a dawta fak le dawn, silfen, sum le pai, thiemna le varna, in le lo, hmun le hmang chuonghai chu a hnungin a ngaituo chau hlak. Isu Krista hi Kristien sungkuo chun ei mamaw tak seng a nih ti hi ei ngaituo hlak am? Kristien sungkuoin Isu Krista hi ka mamaw tak a nih ti ei hriet chun, sungkuoa Pathien biek tlang rawp hi phurrika ei lak ngai nawh. Sungkuoa Pathien biek tlang ngai lo hi rinum amanih, inhawi naw amanih ei ti lem hlak a nih. Isu Krista ei mamaw zie ei hriet chieng tak tak chun Isu Krista hminga inkhawm rawp hi ei mamawna khan a phut suok naw thei nawh. Thaw lui lei ni lovin, ti lui lei ni lovin, mawr lui lei ni lovin, mamaw lei liu liu khan sungkuoa inkhawm rawp hi a hung pieng suok hlak a nih. Kum 2019 September thla tawp tieng le October thla bul vel khan kan insungin mi hrietpui bek lovin buoina harsatna kan tuok a. Headquarter-a ka office kaipuihai, ka thawkpuihai kuoma chu mi ṭawngṭaipui dingin ka puong lang a. Mi ṭhenkhat kuoma chu ka hril lang zeu zeu a. Ka ruolnu hi Madhya Pradesh-a Bhopal University hnuoia MSc Nursing an chuk a. A thesis chu October ni 5 hma ngeia submit hman ding ti a ni a, a tawi zawngin. Amiruokchu a book binding thawtuhai khan an thaw hrat naw leiin October ni 5 chun kan submit hman ta naw a. Kan submit ta naw a ni chun kum khat liem ta a kan seng po po, institution-in a tum po po, khanghai po po kha a thlawna an chang el thei ding anga an lang lei khan kan lung la sawl ruok khawp el, bu khawm kan du meu naw, in khawm ka in ṭha thei naw kei lem chu. Hote angin inlang sien la khawm a tuortu ta ding chun an hawi naw a. Chun an chukna kha lo thaw thleng pei ta naw a ni chun a hma tieng pang peia ding khawma thil inhawi lo tak tuok ding angin kan ngai bawk a. Isu Krista ṭhangpuina chau naw chu, Pathien ṭhangpuina chau naw chu kan hmaa lampui pik taka inlang mi suk awng pek theitu ding an um naw leiin zan sawt sawt naw kan ti naw. Sungkuoin kan ṭawngṭai, kan ṭawngṭai a. Sungkuoin Pathien kan biek tlang hlak a. Sungkuo inkhawm nei lova kan um khan kan phur a rik lem a, inhawi kan ti naw lem a. Sungkuoa Pathien kan zuk biek tlang pei kha kan phur zang dik dikin kan hriet lem a ni chu. Mamawnain sung inkhawm kha a phut suok hlak a nih. Ni tin, zan tin, ieng huna khawm sungkuo tin hin Pathien ka mamaw tak zing a nih ti hre inla chu sungkuo inkhawm hi phurrika ei lak ka ring nawh. Ana chu aw, Kristien sungkuo ni si a, sungkuo maicham, sung inkhawm phurrika la a hmang duk dak thei lo ei tam em em hi Pathien ei mamaw zie ei hriet chieng naw lei am a ni aw ka ti hlak. Ei ta dinga Pathien hlut zie dam hi hre chieng inla chu a hnawtin ei hnawt lawm lawm ding ni awm tak a na. Awle, chuong lawma poimaw sungkuo inkhawm chu ei ta dingin a lo ṭul a, sungkuo himna dingin a ṭul. Chau chun naw, sungkuo inveng himna ding khawma a ṭul a nih. Ei tulai khawvel boruok ei hriet a, sungkuo tinin inveng him ei tum dan hai hi inbi chieng inla, inen chieng inla. Sumin a mi veng him tak tak thei nawh. Sumin an chawk thei lo thila buoina namen lo ei tuok nawk tho tho la. Sungkuo maicham nei hman lo khawpa sum a hnawta ei hnawt hai dam. Sum ngawt, sum ngawt ṭhenkhat lem chun an lungril hi hluosiptuin an hmang a, an hnawt a, a thla a thla tel tel, a kum a kum tel, hei ti ngei ti, sung inkhawm nei thei der lo khawpa um dam an um. Chawlni inkhawm hman lo khawpa Kristien sungkuo ni si a, sum hnawt pawl dam hi iemani zat ei um a nih. A poi khawp el, sum hin sungkuo a veng him zo tak tak naw vei le. Thiemna le varna khawma inchuk insangna khawma sungkuo hi a venghim zo tak tak naw. Inchuktu nun ngei khawm zan khat mit siem tuok thut thei a nih. Thuneina le inlalna ei chang ve hai khawm khu hin aw, sungkuo a venghim zo tak tak naw, ei lalṭhungpha hi sawt naw te hnunga zuk phet thlu eltu dingin an mi nghak ran a nih ti khawm hi ei hriet sa ka nuom. Chuleiin sungkuo ei invenghimna dinga ṭha em em el chu Pathien kuoma ṭawngṭaina hrui hruolin awi takin, Pathien kuoma ṭawngṭaina hrui hruolin awi takin, ni tinin van tieng le khin inthlung zawm tlat inla, chu puitlingna ding chun sung inkhawm hi thaw hlak inla. Chu chun ei sungkuo hi mi venghim zo tak a ta, a tlo khawm a tlo tak ding a nih. Chu neka tlo lem le hlun lem ding, sungkuo invenghimna ding dang um naw nih. Hei hril nawn ka tih. Ṭawngṭaina hrui hruolin awi takin van tieng le khin inthlung zawm tlat inla, ni tinin sungkuo inkhawmin, sungkuo maichamin sukpuitling inla. Chu chu sungkuo invenghimna dinga ṭha tak le tlo tak le hlun ding chu a nih. Sung inkhawm hi ei ta dingin a ṭul chau ni lovin a hlu em em bawk a nih. Mani insung tin ta dingin a hlu. Communist rama Kenchik chu a insung hi sungkuo maicham a siempui rawp hlak a, a kawl le kienga umhai chun an ngai thei naw khawp el a. A kawl le kienga umhai chun police hai kuoma an report an ta. Police hai chun, nangni sungkuo hi sungkuo maicham in siem nawk hriet a ni chun, cheng 10,000 inchawitir ning in ta, lung ina khum ni bawk in tih, an ti a. Nisienlakhawm a sim nuom chuong naw a, a sunghai chu maicham a siempui nawk pei a, a tawpa chun an hung man ta a, cheng 10,000 an infine tir a. Chau chun naw, lung ina an khum rip ta a. Lung in intang an hung suok nawk hnung chun, bansan ta naw ni ham an ti a. An thaw dan pangngai bawkin sung inkhawm an nei nawk a. An kawl le kienga mihai chun an sim chuong naw ni ti an hriet a, mak an ti khawp el. Kenchik chun iengtin am a hril a. Sungkuo inkhawm voi khat chau khawm hi a lo hlu ngei. Ringnawtuhai khawma a hlutzie an hriet a, voi khat inkhawm chau khawm cheng 10,000 man hua an ngai a, 10,000 an min fine tir a ti chu. Chuleiin chun ni tin voi hni inkhawm zie ta ding a nih ti hiel an inti chu. A hlu khawp el. Naupanghai ta dingin a hlu, ei insunga ei naupanghai ta ding hin a hlu. Thuvar pakhat Bible-a mi ni lo chun hieng hin a hril a. Naupanghai chu Pathien biek dan inchuktir thiem la, a dang chu Pathienin inchuktir a tih, an ti. A nih. Ei nauhaiin ṭitna amanih, harsatna amanih, beidongna amanih an tuok huna nu le pa hming neka Pathien hming lam hmasaa ṭawngṭaia tluklutna chang an hriet a ni chun, chu neka ro hlu lem an dam sunga an kawlsawng ding dang a um thei nawh. Nu le pa neka Pathien ringdetna lungril an put neka an dam sunga hlu lem ding kawlsawng ding dang an nei nawh. A hlu bek bek a nih nauhai ta dingin. Ei nauhai ṭhenkhat chu ei inkhi dan le Pathien thu le hang en mil ding khawma tling zo nawna tam tak ei hmu khawm um an ta, ei beidongpui khawm um mei an tih. Amiruokchu hi hi ka hril nuom a nih. Sungkuoin lunginrawl taka ei nauhai a hel deuhai, Ṭawngṭainaa ei hnawt zui tlat chun Pathienin la hung ṭhuoi kir a tih. Sungkuo Pathien be tlang pei a, ṭawngṭai pei a, Pathien kuoma ei intlun chun ni khat Lalpan rem a ti hun a la hung ṭhuoi kir nawk a tih. Pipu hi khaihlem ei ti ang hi. A hrui sei deu a dam ei hang then a, dit tawkin ei hang nam a, an inthen phei veng veng a, an inthen sawng ngai naw, an hung kir nawk hlak. A san chu a hrui hrul kha ban nghet taka thlung a ni leiin a hung kir nawk tei hlak. Chuong ang chu nih. Ṭawngṭaina hrui hrulin uoi taka ei nauhai ei ṭawngṭai pek tlat a, ei ṭawngṭaina van tienga intlun tlat a ni chun, Lalpan rem a ti hun a la hung ṭhuoi kir nawk a tih. Beiseina nei ei tiu khai. Pathienin aw, ei nau a suol deu ei tihai hi hremhmun tla bik dinga siem an ni naw. Ṭawngṭaina hrui hrula thlung tlat a, Pa kuom tienga ṭhuoi kir thei an nih. Chu chu sung inkhawmna ei nei huna thaw hlak ei tiu khai. Lalpan mi dawn ngei a tih. Sung inkhawm hi mani insung ta ding, ei nauhai ta ding chau ni lovin, a hlutna chu kohran ta ding khawmin a hlu. Tin laia Nehemia hun laia Jerusalem kul bang a chim le kawtkharhai a kang siet kha ei hriet a. Jerusalem kul bang le kawtkharhai hi Judahai ta ding chun a hlu em em a. Jerusalem kul bang kawtkharhai kha Judahai sukmawitu, Judahai inhumhimna bang, Judahai capital city a ni a. Jerusalem kul bang hi a lo chim ta a ni chun Judahai an muolpho ta tina, an tlusie ta tina, hmelmahai hmaa an ngir suok zo ta naw, an chan a se ta hle ni tina a nih. Chuleiin chun kul bang kha an ta dingin a poimaw em em. Judahai ta dinga Jerusalem kul bang a poimaw ang bawk khan, vawisuna kohran inhumhimna bang, kohran keingirtu, sukhrattu chu tuhai am a na ei ti chun sungkuo hi a nih. Sungkuo hi a nih. Sungkuo hi kohran keingirtu, sukhrattu, poimaw em em, kohran inhumhimna bang a na, kohran sukmawitu, sukhrattu, sungkuo hi a tlusie chun kohran a chau nghal. Sungkuo hi a hrat a ni chun kohran khawm a hrat ve pei hlak a nih, thilpek thua khawm a nih. Kohranin assembly huna dam budget ei siemhai a um sa a um naw a. Kristien sungkuo tin hi kohranin ringna in a mi thlir a, kha ei budget siemhai sukpuitlingtu chu sungkuo tin hi ei nih. Ei thilpekin tling khawm hmangin kohranin hma a lak a, ram a lak thar pei hlak a nih. Sungkuo chu ei lo va poimaw lawm lawm de. Kohran inhumhimna bang ei na. Amiruokchu kohran hi sungkuo a tlusie ta chun, sungkuo tinin maicham ei sukhring rawp ta naw chun, maichama mei ei sem chawk ta naw a ni chun, kha kohran kha hei ti ngei ti, a puotieng member tamin sukmawi sien la khawm, thiemna le varnahaiin sukmawi sien khawm, building le project dang danghaiin sukmawi sien la khawm, a pase ruok tlat. Laodikeia kohran chu sum le puona hausa em em a, tlaksam hrim nei lovin an ngai a. Ka hausa a, sum ka hau a, a ti. Nisienlakhawm pasie saruok mitdel chau a nih. Kristien sungkuo tin hin sungkuo maicham ei sukhring ta naw a. Sungkuoa Pathien biek tlangna hi ei inthlathlam a, ei inthlada a, ei thaw ta naw a ni chun, kohran a mawi zo ngai naw, kohran a sietpui hlak, hnam khawma a sietpui hlak a nih. Sungkuo hi a koi sie ta chun kohran a them sa a, hnam khawm a them sa a, society chen khawma an sietpui pha thei a nih. Ei inkhawmna biekinhaia hin hlimin lawmin lam hlak inla khawm, a sunga lam hlakhai kuo kha aw, an insunga lunginruol taka Pathien an biek tlang ngai naw chun, sungkuo maicham an nei ngai naw chun ei hlimna le lawmna han sawt a dai ngai naw. Chuleiin chun sungkuo maicham, sungkuo inkhawm hi kohran sukhrattu dinga sungkuo tinin ei thaw rawp a ṭul, ei mamaw a nih, ei ta dinga thil hlu le poimaw khawm a nih. Chuleiin chun sungkuo inkhawm hmangin sukthar rawp ei tiu, kohran hrat peina dingin. Sungkuo maicham, sungkuo inkhawm hi ram le hnam ta ding khawmin a hlu em em. Mi ropui Henry Grundy hin Washington-a an rorelna in lien Capitol a zu hmu ṭum chun ropui le mawi hi a ti em em a, hieng hin, hi hi maw Pathien mithmua ei ram le ei hnam ngir suokna, pieng suokna bul chu, tiin mitthli tla zei zeiin a thlir a. A khawnung sawt naw tia chun thingtlanga Henry chu a zun zin a. A tlung inhai chu an lo harsa khawp el a, ama khawma a hmusit ruk deu khawp el a. A zan tieng chun a tlung ina an naupanghai chu bu fa dingin an hung lawi sap sap a. Nu le pa'n an tir ngai lovin ṭuonga chun an ding ṭha ṭhuon a. A sir tawn ve ve a nu le pa khawm an ding ṭha ṭhuon a. Van tieng ban pharin Pathien kuoma ti tak zetin an nei ṭawngṭai. Henry-in a hmu chun ropui hi a ti em em a. E khai, ei ram, ei hnam ropuina chu ei ram rorelna in lien khum a ni, ka lo sawn a, ka lo sawn suol ngei. Hieng thingtlanga sungkuo mawl te te, Pathien hmaa ding ṭha ṭhuon rawp hlak hai hi ei ram le ei hnam sukmawitu, sukropuitu an lo ni lem a nih ti a ti hiel an ti chu. A va poimaw lawm lawm de. Ram le hnam pieng suokna bul chu sungkuo hi a ni a, Kristien sungkuo ṭha ram le hnamin a nei chun hnam kalchawi indik a ta. Amiruokchu hnamin Kristien sungkuo hi a ngaitha ruok chun ram le hnam hi lungphum nei lovin la tlu sing a tih. Mi ropui Joseph Cook chun hieng hin a hril. Sungkuo chau hin sawrkar a siem thei a ti chu. Chuleiin sungkuoa ṭhang ei lakna pakhat poimaw em em sung inkhawm hi ram ṭhuoitu, hnam ṭhuoitu, khawtlang ṭhuoitu khawma an thaw dinga poimaw le makmaw a nih. Hnam ṭhuoitu khawma sungkuo maicham nei rawp hlak raw hai se. Khawtlang ṭhuoitu khawma a insunga maicham siem rawp raw se. Political leader hai khawma sungkuo maicham an mamaw ve a nih. Kristien sungkuo ngaitha hnam hrim hrim chun lungphum nei lovin an la bohmang ding. America rama nuhmei pakhat politician inlar tak el a um a. Politics campaign-in an zin suok a. A pasal kuoma lekha hung thawn a, hma tieng la fe pei ding thu a hril a. A pasal chun hieng hin a dawn a. Bawia nu, ei ram le ei hnam hi aw, invoia i hmangai tak tak a ni chun ina hung inlawi la, i choka hi hung fang suok hmasa rawh ti chu. Mani insung inchawmkana ram le hnam hmangai dam ku hi a poi a, poi el a nih. Mani insung inchawmkana, mani insung mamaw pe hmasa lo a, ngaisak hmasa lo a, sungkuo maicham thaw ngai lo a, midang, hmun dang a, ram dang, van voi rak ku hin ṭhel ei nei hlak a nih. Chuleiin chun sungkuo maicham hi ei ta dingin a hlu a, ram le hnam ta ding khawma thil hlu le thil poimaw a nih ti hi hre mawl ei tiu khai. Chuong lawma poimaw sung inkhawm hlu em em, poimaw em em, ṭul em em chu iengtin am nei thei pei ei ta le. Sungkuo ṭhenkhat chun sung inkhawm hi a ṭha chu kan nei thei meu ngai naw an ti a. Ṭhenkhat chun kan thaw hman naw, ṭhenkhat chun hun kan nei naw, ṭhenkhat chun a ṭul bek naw an ti a. Sun lam dang dang an siem a. Ṭhenkhat chun a sungkuoa Pathien zuk biek tlang khawm chu a ṭul chuong a ni mani. Mimal sengin Pathien ei biek thei a ni naw an ti bawk a. Amiruokchu mimalin Pathien be thei inla khawm, mimala Pathien betu chun Pathien le chau an inbiekna an hriet a. Sungkuoa Pathien ei biek chun, ei biekpui taphawt hai khan Pathien kuoma ei intlun kha an hriet ve a. Pathien kuoma intlun dan, Pathienin a mi hung dawn hai khawm a answer kha an hriet ve pei a. A poimaw tak zet a nih. Sungkuo inthuruolna ding khawm a poimaw. Le, sungkuo maicham hi, sung inkhawm hi, sungkuoa Pathien biek tlang rawp hi a ṭha, amiruokchu keini chu kan inhman ve naw nih ti a um hlak a, ei sun lam hi Pathienin a i pawm tlak a tling chi dim chu. Kan buoi em a, sung inkhawm hi chu nei rawp hlak nuom inla khawm kan inhman naw nih ei ti a ni chun, hieng ang hi ei tina ang tluk ning ei tih. Aw Lalpa, nangma le inpawl tlang rawp hi kan sungkuo hin ṭha ti de inla khawm maw, nang a neka biek ding poimaw lem, ngai poimaw lem dang kan la hau em a, nang chu kan biek tlang hman naw che ni ei tina ang tluk a nih. Inzak um deu a nih, sung inkhawm kan nei hman naw ti hai dam hi. Annawleh hun awl kan nei ve naw a, kan buoi thei em a dam hi ei lo ti palel thei. Pathien le ei inpawl tlangna dinga Pathienin hun a mi pek dam hi a hlutzia ei hriet am? Ringtuhai, Pathien le ei inpawl lai tak hun hi hun ei hmang lai po poa ei hmang hlu tak ṭum a nih ti dam hi ei hriet nuom a um. Pathien le ei inpawl ta ngai naw chun hun ei hmang hai kha a hlu naw. Hun le chatuon hringna mi petu, zana ei zal lai khawma ei hringna chel ngirtu, zing khawvar mawi min hmutir nawktu le min thlathlam loa mi ṭhuoi rawptu Lalpa Pathien sungkuoa biek tlangna hun kan nei naw zuk ti chu Kristien sungkuo ṭawngbau suok dinga inhme lo a nih ti dam hi ei hriet nuom a um ngei. Chuleiin chun hun kan nei naw a, kan biek hman naw ni ei ti ni chun, sung inkhawm kan nei hman naw ni ei ti ni chun, aw Lalpa, nangin hun i mi pek hai hi maw, khawvel ta dinga hmang fai vawng kan nuom a, nanga ta ding ruok chun kan hung pek hman naw che ni ei tina ang tluk a nih. Sung inkhawm kan nei hman ve naw, kan buoi em a tia sun lam ei siem a ni chun. Annawleh, sung inkhawmna hi chu a ṭulna ka hriet bek naw i, ei lo ti el thei. Ni tinin ei khawvel sinhai hi chu zing ei tho hlima inthokin ngaituona chang le, bawzuina chang le, thawna chang ei hriet a, mi dang dang khawm biekna chang ei hriet a. Hun mi petu, ei hringna chel ngirtu, Isu Krista ruok chu biekna chang ei hriet naw hi a poi ngei maw? Khawvel dana khawm ei hmangai tak hai chu ni tina voi khat bek biek chau ni loin an kuoma um zing hi ei thlak hla hlak a na. Mi hmangaitu Isu Krista, hun mi petu Isu Krista, ei hringna chel zingtu Isu Krista ta dinga sungkuoa maicham siem hman lo, sungkuo maicham siem khawm a ṭul naw ei ti hai dam hi chu Kristien sungkuo le inhme lo ṭawngbau a nih. Chuleiin chun ni tina Pathien biek tlang rawp hi sungkuoin ei mamaw a nih ti hi hre thar nawk mawl ei tiu khai. A tawpna taka dingin, annawleh Kristien sungkuoin sungkuo maicham ei nei ngai lo hi ngei sun lam dang dang hai hi iengtin am hne thei ei ta? Setan chun maw, sungkuoa Pathien ei biek tlang rawp ding hi a min pam a nih. A mi phal bek bek naw, a min ro. Inzakna dam a mi siem pek a, hnungtieng thil dam a min ngaituo kir tir a. Sun lam a min siem tir a, mani inthiem fawm sun lam chu el khela. Sungkuo maicham siem rawp hai nekin ka ṭhat nawna ka hmu bik naw ti damin chapona an nei a. Setan hmangruo vawng a ni khang hai kha. Nu le pa ṭhenkhat chun sungkuo maicham nei ei tiu hang ti el hi inzak um a dam an ngai a. Zuk rawt el dam hi phurrik a an ngai a, rawt thei lo duk dak damin an um a nih. Rawt thei lo duk dak lo taka Setanin mi sawi kuol vel hi a tum hrim a na. Nisienlakhawm, Pathien ringsana, Pathien thu ang taka ei thaw phawt a ni chun, ei insung boruok chu hung zang thar a ta. Suolnahai chu dam te tein hung kieng a ta. Lalpan chu sungkuo chu hlim le lawm takin hma tieng a mi ṭhuoi pei ding a nih ti hi ei hriet ka nuom. Awle, sungkuo maicham hi, sungkuoa Pathien biek tlang hi mi tin ta dingin a hlu a, a poimaw a. Pathien be rawp hlak dingin sungkuo hi Lalpan a min din ei ni leiin, sungkuo maicham hi ei ta dingin a ṭha, a poimaw, makmaw le ṭul, Kristien sungkuo le inzawm tlat a nih ti hi hre mawl ei tiu khai. Pathienin a thutak ei hrilhai ei chan senga mal mi sawm pek raw se.